Професси пӗрлӗхӗсен тӗп тӗллевӗ – ӗҫлекен ҫынсене пулӑшасси, вӗсен ирӗкӗсене хӳтӗлесси. Чӑваш Енре тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракансен 16 канашӗ ӗҫлет. Вӗсем 100 000 ытла ҫынна пӗрлештерсе тӑраҫҫӗ. Професси пӗрлӗхӗсен регионти ертӳлӗхӗпе паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тӗл пулчӗ. Професси пӗрлӗхӗсене никама та ирӗксӗрлесе кӗртмеҫҫӗ. Профсоюз ретӗнче тӑракансем вара унӑн усси пысӑк пулнине палӑртаҫҫӗ. Ӗҫри пӑтӑрмахсене татса пама пулӑшни те пӗлтерӗшлӗ, кулленхи пурнӑҫра та пайти пур. Калӑпӑр, кану йӗркелесе е ӗҫлекенсен ачи-пӑчине уяв туса парса савӑнӑҫ кӳреҫҫӗ професси пӗрлӗхӗсем. Ҫапах та профсоюзӑн чи пысӑк пархатарӗ – ӗҫлеме тивӗҫлӗ майсем тума пулӑшасси. Ҫак тӗллевпе виҫӗ енлӗ килӗшӳ тунӑ. Пӗр енчен патшалӑх, Чӑваш Ен правительстви. Тепӗр енӗ – ӗҫпе тивӗҫтерекен организацисемпе предприятисем. Виҫҫӗмӗшӗ – Чӑваш Ресовпроф. Виҫӗ енлӗ килӗшӳре ӗҫ вырӑнне йӗркелесси те, ҫынсен сывлӑхне сыхласси те, тивӗҫлӗ шалу та, ытти ыйтусем те пур. Професси пӗрлӗхӗн хастарӗсем ӗҫ йӗркине пӑсакансемпе те кӗрешеҫҫӗ. Калӑпӑр, иртнӗ ҫул 2000 ытла тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Олег Николаев тӗрӗслев ӗҫне малалла та типтерлӗ туса пыма сунчӗ. Республика аталанӑвне ҫӗнӗ варкӑш кӳрес тесен пӗрле тӑрӑшмалла. Тӗп тӗллев вара – ҫынсен тупӑшне ӳстересси. Паянхи тӗлпулура тӗрлӗ тытӑмри ҫивӗч ыйтусене хускатрӗҫ. Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх, ҫӑлавҫӑсен ӗҫ укҫине хӑпартасси тата ытти те. Олег Николаев вӗсенчен хӑшне-пӗрне ҫывӑх вӑхӑтрах татса пама майсем пуррине каларӗ. Ыттисене те тӑсса ямасӑр тӗплӗн тишкерсе тивӗҫлӗ йышӑнусем тумалла. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Павел Ритков.